Wel, fe ddywedodd yr athro Thomas Glyn Watkin ar y maes yma, yr wythnos yma, bod yr amser wedi dod I Gymru cael cyfundrem lysoedd ar wahân. Ac mi oedd o'n deud bod hynny yn amlwg yn alwad gynyddol oherwydd y pwera ddyn ni wedi gael yn referendwm 2011. Sef bod yr hawl I Gymru deddfu, wrth gwrs I hunan bellach, wedi cryfhau'r alwad. Wel, meddyliwch chi amdano fo rwan, nid breuddwyd gwrach felly I galw am gyfundrem gyfreithiol I Gymru ar ôl referendwm 2011. Mae o'n syniad gwbl ymarferol, mae o'n ddoeth, ac yn y tiriol mae o'n amserol. Pwy fydda yn meiddio gwrthwynebu'r syniad I Gymru gael system gyfreithiol I hun? Oni ddylai gwlad sydd efo'r hawl I ddeddfu bellach, gael yr hawl I gael cyfundref farnwrol Gymreig I ddehongli wrth gwrs y cyfreithiau fydd yn deillio o'n senedd ni. A mae'r ddadl wrth gwrs dros gael mwy o bwerau i'r cynulliad hefyd wedi cynyddu mewn sawl maes a hynny mewn gwirionedd mewn cyfnod llawer iawn byrach nag oedd neb ohonyn ni ddychmygu hyd yn oed pan ddaren ni ennill y referendwm na mis Mawrth 2011. Mae yna rhywbeth dwi'n credu wedi digwydd. Mae Cymru wedi mynd y genedl fwy hunan hyderus, mae gennym ni fwy o hunan barch, mae gennym ni hefyd isio gweld datganoli yn symud ymlaen yn llawer iawn mwy cyflym na mae rei o'n gwleidyddion ni eisio I weld yn digwydd. A mi nes I ddefnyddio'r araith ola nes I fel arweinydd y blaid yn y cynulliad cenedlaethol I danlinellu'r syniad bod yna berig bellach bod pobl Cymru eisiau symud yn bellach ar y llwybr datganoli na hyd yn oed y gwleidyddion. A fedrwn ni ymlaen Cymru wrth gwrs ddim fforddio I adael I hynny ddigwydd. Mae yna rhyw sôn wrth gwrs yn y gorffennol, mae dim ond y crachach, y criw bach na o gwmpas Caerdydd neu o gwmpas y pleidiau gwleidyddol oedd o blaid gweld datganoli'n digwydd. Bellach, mae yna rwyddion bod pobl Cymru eisiau mynd llawer iawn pellach na hyd yn oed o bobl yna mae Caerdydd. Mae yna rei gwleidyddion wrth gwrs yn gweld arwyddion yr amseroedd. Mi roedd o'n ddiddorol sylwi yn y drafodaeth na'n y cynulliad bod yna nifer o aelodau tyriad bellach yn dadle o blaid cyfundrem ffederal I Brydain. Os da chi'n cofio, David Melding, yr aelod eitha disglair o'n nhw sy'n gan y blaid tyriaid, oedd yr unig aelod tyriad oedd yn dadle rhywbeth mor radical o hynny. Wel, radical i'r tyriad wrth gwrs. Bellach mae ganddo fo gwmni. Ond un rhan o'r stori wrth gwrs ydy dadl Thomas Watkin. Un arall ydy Comisiwn Silk. A'r comisiwn hwnnw ydy'r comisiwn sy'n edrych ar bwerau trethu Gymru am y tro cyntaf ac datganoli mwy o rym wrth gwrs mewn meysydd policy, megis hynny, yr heddlu, darlledu ac yn y blaen yn yr ail lan. Wrth gwrs mae yna lawer iawn o bobl yn dilorni Comisiwn Silk. Lawer iawn o bobl yn deud, wel, mae Blaidwriaeth wedi sefydlu Comisiwn Silk dim ond mewn ffordd I daflu llwch I lygaid y Cymru yn sgil yr hyn sydd yn digwydd yn yr Alban. Lawer iawn o sinigiau, ddim yn meddwl ddawn y lawer iawn ohono fo. Dwi'n mynd I gwirhannu'r farn yna, a fe dweud eitha chi, does am un corff y mae Eirfil ap Gwilym yn aelod ohono fo yn gorff diwerth. Mae o'n gorff dwi'n credu mae Eirfil ac eraill sy'n o'r un anian o fo ar y corff hwnnw ym ni ddadlan gri dwi'n credu o blaid pwerau trethu I Gymru. Mae gynnon ni rwan gyfle, lawer iawn mwy nag o'n ni'n I ddisgwyl I symud pethau yn ei flaen. Meddwlwch chi am y gwahaniaeth sy'n yna yn y farn gyhoeddus ar bwerau trethu dim ond mewn 12 mis. Cyn referendwm 2011, bryn hanner pobl Cymru oedd yn credu ddylen ni gael pwerau trethu. Ar ôl y referendwm, mae yna ddwy ran o dair, sef y rai oedd o blaid pwerau deddfu, rwan o blaid pwerau trethu. Mae hynny'n shift sylweddol mewn blwyddyn. A nid yn unig wrth gwrs dros dreth incwm. Mae yna sôn am drethu eraill. Fuon ar ioed dim gwell amser I fynd ar maen arbennig yma i'r wal. Ac wrth gwrs, mae yna resymau eraill, nid jyst resymau gwleidyddol, ond resymau economaidd pan mae rhaid ni symud I fan yna. Meddwlwch chi am lefelau GDP Cymru, y cynnydd mawr mewn diweithdra ymlith pobl ifanc, diffyg hawliau benthyg sy'n rhwystro ni rhag defnyddio arian cyfalaf I greu swyddi.
A beth am yr ymgyrch I gael hawl er enghraifft I Gymru fod yn gyfrifol am maes yni? Dyna chi faes lle gall y Cymru fod yn elwan economaidd ohono fo, ond ydyn ni ddim 'di llwyddo I wneud hynny. A beth am maes darlledu? Dwi'n cofio steddfod ar ôl steddfod, mawrion y genedl wedi dadla yn erbyn trosglwyddo pwerau dros S4C I Gymru. Wel, pwy yn ei iawn bwyll heddiw sy'n credu bod dyfodol S4C yn saffach yn wylo Jeremy Hunt nag yn wylo Llywodraeth Cymru? Os y neb yn dadla hynny bellach, gyda llaw, os da ni'n teimlo nad ydy Llywodraeth Cymru ddim yn digon mleingar yn y pethau yma, ond ydy'n amser felly ni fel plaid sicrhau mae ni fod Llywodraeth amgen I bobl Cymru ac yn barod fel plaid I gymryd yr ewenna pan fydd y cyfle ni'n codi eto. Dwi ddim am funud yn bychanu, os liciwch chi, y brwydr sy'n yn hwynebu ni yn yr ymgais I gryfhau pwerau'r cynulliad. Mae yna griw o ddeinosoriaid yn San Steffan fydd isio roi sbocsan yn yr holl ymdrech. Mae yna rei ohonyn nhw'n credu'n wirioneddol wrth gwrs yn y bodol y deyrnas unedig ac undod y deyrnas unedig. A mae'n rhai yn gweld datganoli fel ymgais I chwalu'r deyrnas honno. A mae yna eraill wrth gwrs ddim ond am ddiffyn I buddiannau nhw eu hunain. Ac felly wrth I mi derfynu gai jyst ddweud unwaith eto. Mae'n tasg ni yn y blaid yma, fel y mob cyfnod yn yn hanes ni fel plaid, ydy dadla achos Cymru hyd eithaf yn gallu. Ac erbyn hyn, dwi'n credu bod mwyafrif pobl Cymru gyda ni wrth I ni gymryd y cam nesaf ar yn taith genedlaethol. Gwai ni os gollwn i'r cyfle yma, a wnaeth I yn ddiymdroi felly I roi nysgwyd â'n lun ennill y referendwm yn 2010 a beth sy'n debyg o ddigwydd rwan yn ystod blynyddoedd nesaf yma. Wel, fe ddywedodd yr athro Thomas Glyn Watkin ar y maes yma, yr wythnos yma, bod yr amser wedi dod I Gymru cael cyfundrem lysoedd ar wahân. Ac mi oedd o'n deud bod hynny yn amlwg yn alwad gynyddol oherwydd y pwerau ddyn ni wedi gael yn referendwm 2011, sef bod yr hawl I Gymru deddfu, wrth gwrs I hunan bellach, wedi cryfhau'r alwad. Wel, meddyliwch chi amdano mor wan, nid breuddwyd gwrach felly galw am gyfundrefn gyfreithiol I Gymru ar ôl referendwm 2011. Mae o'n syniad gwbl ymarferol, mae o'n ddoeth, ac yn y tiriol mae o'n amserol. Pwy fydda yn meiddio gwrthwynebu'r syniad I Gymru gael system gyfreithiol I hun? Oni ddylai gwlad sydd efo'r hawl I ddeddfu bellach, gael yr hawl I gael cyfundrefn farnwrol Gymreig I ddehongli wrth gwrs y cyfreithiau fydd yn deillio o'n senedd ni. A mae'r ddadl wrth gwrs dros gael mwy o bwerau i'r cynulliad hefyd wedi cynyddu mewn sawl maes a hynny mewn gwirionedd mewn cyfnod llawer iawn byrach nag oedd neb ohonyn ni ddychmygu hyd yn oed pan ddaru ni ennill y referendwm na mis Mawrth 2011. Mae yna rhywbeth dwi'n credu wedi digwydd. Mae Cymru wedi mynd yn genedl fwy hunan hyderus, mae gennym ni fwy o hunan barch, mae gennym ni hefyd isio gweld datganoli yn symud ymlaen yn llawer iawn mwy cyflym na mae rei o'n gwleidyddion ni eisio I weld yn digwydd. A mi nes I ddefnyddio'r araith ola nes I fel arweinydd y blaid yn y cynulliad cenedlaethol I danlinellu'r syniad bod yna berig bellach bod pobl Cymru isio symud yn bellach ar y llwybr datganoli na hyd yn oed y gwleidyddion. A fedrwn ni mlaen Cymru wrth gwrs ddim fforddio I adael I hynny ddigwydd. Mae yna rhyw sôn wrth gwrs yn y gorffennol, mae dim ond y crachach, y criw bach na o gwmpas Caerdydd neu o gwmpas y gwleidydd gwleidyddol oedd o blaid gweld datganoli'n digwydd. Bellach, mae yna rwyddion bod pobl Cymru isio mynd llawer iawn pellach na hyd yn oed y bobl yna mae Caerdydd. Mae yna rei gwleidyddion wrth gwrs yn gweld arwyddion yr amseroedd. Mi roedd o'n ddiddorol sylwi yn y drafodaeth na'n y cynulliad bod yna nifer o aelodau tyriad bellach yn dadle o blaid cyfundrem ffederal I Brydain. Os da chi'n cofio, David Melding, yr aelod eitha disglair hwnnw sy'n gan y blaid tyriaid, oedd yr unig aelod tyriad oedd yn dadle rhywbeth mor radical o hynny. Wel, radical i'r tyriad wrth gwrs. Bellach mae ganddo fo gwmni. Ond un rhan o'r stori wrth gwrs ydy dadl Thomas Watkin.
Un arall ydy Comisiwn Silc. A'r Comisiwn hwnnw ydy'r Comisiwn sy'n edrych ar bwerau trethu Gymru am y tro cyntaf ac datganoli mwy o rym wrth gwrs mewn meysydd policy, megis ynni, yr heddlu, darlledu ac yn y blaen yn yr ail lan. Wrth gwrs mae yna lawer iawn o bobl yn dilornu Comisiwn Silc. Lawer iawn o bobl yn deud, wel, mae Blaid o'r Iad wedi sefydlu Comisiwn Silc dim ond mewn ffordd i daflu llwch i lygaid y Cymru yn sgil yr hyn sydd yn digwydd yn yr Alban. Lawer iawn o synigiau, ddim yn meddwl ddawn na lawer iawn ohono fo. Dwi'n mynd i gwirhannu'r farn yna, a fe dweud eithaf chi, does am un corff y mae Eirfil ap Gwilym yn aelod ohono fo yn gorff diwerth. Mae o'n gorff, dwi'n credu, mae Eirfil ac eraill, sy'n o'r un anian o fo ar y corff hwnnw, ym ni ddadlan gri, dwi'n credu, o blaid pwerau trethu i Gymru. Mae gynnon ni rwan gyfle, lawer iawn mwy nag o'n ni'n ei ddisgwyl, i symud pethau yn ei flaen. Feddwlwch chi am y gwahaniaeth sy'n yna yn y farn gyhoeddus ar bwerau trethu, dim ond mewn 12 mis. Cyn referendwm 2011, bryn hanner pobl Cymru oedd yn credu ddylen ni gael pwerau trethu. Ar ôl y referendwm, mae yna ddwy ran o dair, sef y rai oedd o blaid pwerau deddfu, rwan o blaid pwerau trethu. Mae hynny'n shift sylweddol mewn blwyddyn. A nid yn unig wrth gwrs dros dreth incwm. Mae yna sôn am drethu eraill. Fuon ar ioi dim gwell amser i fynd ar maen arbennig yma i'r wal. Ac wrth gwrs, mae yna resymau eraill, nid jyst resymau gwleidyddol, ond resymau economaidd pam mae rhaid ni symud i fan yna. Meddwlwch chi am lefelau GDP Cymru, y cynnydd mawr mewn diweithdra mis pobl ifanc, diffyg hawliau benthyg sy'n rhwystro ni rhag defnyddio arian cyfalaf i greu swyddi. A beth am yr ymgyrch i gael hawl er enghraifft i Gymru fod yn gyfrifol am maes yni. Dyna chi faes lle gallai Cymru fod yn elwan economaidd ohono fo, ond ydyn ni ddim di llwyddo i wneud hynny. A beth am maes darlledu? Dwi'n cofio steddfod ar ôl steddfod, mawrion y genedl wedi dadlan erbyn trosglwyddo pwera dros S4C i Gymru. Wel, pwy yn ei iawn bwyll heddiw sy'n credu bod dyfodol S4C yn saffach yn wylo Jeremy Hunt na gynwylo Llywodraeth Cymru? Os y neb yn dadla hynny bellach, ac os gyda llaw, os da ni'n teimlo nad ydy Llywodraeth Cymru ddim wedi gomleingar yn y pethau yma, ond nid ydy'n amser felly ni fel plaid sicrhau mae ni bod all Llywodraeth amgen i bobl Cymru ac yn barod fel plaid i gymryd yr ywena pan fydd y cyfle ni'n codi eto. Dwi ddim am funud yn bychanu, os liciwch chi, y frwydr sy'n yn hwynebu ni yn yr ymgais i gryfhau pwerau'r cynulliad. Mae yna griw o ddeinosoriaid yn San Steffan fydd eisiau rhoi sbocsan yn yr holl ymdrech. Mae yna rei ohonyn nhw'n credu'n wirioneddol, wrth gwrs, yn y bodol y Deyrnas Unedig, ac undod y Deyrnas Unedig, a mae'n rhai yn gweld